Bu hafta sizleri gerçekten belki de insanlığı kurtarabilecek, insanların hayatına önemli bir fayda sağlayabilecek bir girişimle tanıştım. Sizleri onlarla tanıştırmak istiyorum. Bu girişim şunu yapıyor. Kanser hastalarını klinik tedavilerle çok daha hızlı bir şekilde buluşturuyor. Normalde bu süre 10-15 yıl arasında değişiyormuş ama yapay zeka bunu değiştiriyor ve bu bir Türk girişimci tarafından hayata geçirildi. Masif Bio adında bir girişim ve onun da kurucusu Selin Hanım şimdi yanımızda. Merhaba Selin Hanım. Teşekkür ediyorum Ahmet, beni davet ettiğiniz için. Hoş geldiniz Sağ öncelikli olun. olarak. Amerika'dan geldi bu arada Selin Hanım. New York'tan geldi çünkü şirketin merkezi New York'ta. Selin Hanım şöyle başlamak istiyorum ben açıkçası. Tabii ki. Şimdi sizin geliştirdiğiniz bu çözüm nasıl çalışıyor, neler yapıyor? Şu anda kanser alanında aktif olarak 13.000 tane klinik çalışma var. Bizim Massive Bio'nun yapmaya çalıştığı olay şudur. Kanser hastasının 13.000 tane klinik çalışmaya yapay zeka ile eşleştirilip bu klinik çalışmalardan hangisine uygun olup olmadığının anlaşılması, ondan sonra belirli bir servis sağlanaraktan bu klinik çalışmalara katılmalarını sağlamak istiyoruz. Çünkü şöyle de bir olay var. Bir hemşirenin bir kanser hastasını klinik çalışmaya eşleştirmesi yaklaşık olarak 25 dakikalık bir süreç. Bir tanesi için. Bir tanesi için. Bir hasta için bir klinik çalışma eşleştirmesi 25 dakika. 25 dakika. Yaklaşık olarak 25 tane. Düşünün 13.000 tane klinik çalışmaya bir hemşirenin bir hastayı eşleştirmesi günler belki de aylar alan alacaktır. bir proses. Biz yapay zekayı kullanaraktan bu prosesi 67 saniyeye düşürmeyi çalışıyoruz ki bu klinik çalışmada olan opsiyonlar bu hastalar tarafından bilinsinler. Aynı zamanda şunu yapmaya çalışıyoruz. Tabii bu prosesleri eğer manuel olarak yapmak isterseniz işte hasta oraya gidecek, buraya gidecek, o hastaneden randevu alacak. Biz bunları hastanın evinde, hasta belirli bir mobil aplikasyona dahil olduğu zaman ve bilgilerini bu klinik çalışma verileriyle karşılaştırarak en kısa zamanda hangi klinik çalışmalara uygun olacağının ortaya çıkartılması ve bundan sonra da doktoruyla hastanın bir konuşma yaptıktan sonra hangi klinik çalışmanın en son bu hasta için gerekli olabileceğinin karar verildikten sonra lojistik, finansal ve bu hastanın klinik çalışmanın yapılmış olduğu hastaneye sevkiyle ilgili olaylarda yardımcı olmaya çalışıyoruz. Peki şu anda kaç hasta tarafından kullanılıyor? Onunla bizlerle paylaşır mısınız? Bizim şu anda dünyada 2 yol kanser hastası alma durumumuz var. Bir direkt dediğimiz, bir de indirekt olarak dediğimiz. Direkt olarak dediğimizde bize şu ana kadar yaklaşık olarak 60.000 tane kanser hastası ulaştı. Biz şu anda 12 ülkede kanser hastaları bize ulaşıyor ve 75 tane çalışanımız var. Yaklaşık olarak ayda son zamanlarda 5.000 tane kanser hastası bize ulaşmaya ve bu servislerden faydalanmaya çalışıyorlar. Bir de aynı zamanda indirekt dediğimiz hastanelerle, doktorlarla, sigorta şirketleriyle ve specialty pharmacy dediğimiz değişik eczane gruplarıyla olan anlaşmalarımız var. Oradaki tabii hacim çok daha büyük. Ama bu direct to patient dediğimiz alandan gelen 60.000 tane hasta bize ulaşmış durumda dünya çapında. Peki Türkiye'de şu an bu teknoloji kullanılıyor mu? Şöyle, Türkiye'nin kuralları ve kanunları biraz farklı. Türkiye'de biz hastalarla direkt olarak iletişim kurmuyoruz. Türkiye'de biz hastalarla doktorlar vasıtasıyla. Yani biz Türkiye'de doktorlara gidiyoruz. O doktorların hastaya klinik çalışma, hasta koyması için onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ve onlar sayesinde ondan sonra klinik çalışmaya uygun olan hasta bulunuyor. Ve biz burada daha geri planda oluyoruz. Yani Türkiye'de olay doktorlara yardım şeklinde, yani direkt olarak hastaya yardım şeklinde değil de bizim teknolojimizin doktorlara yardım edip doktorların da sonuç olarak hastalara yardım etmesini sağlamaya çalışıyoruz. Şöyle devam edelim isterseniz bir de bu işe nasıl başladınız? Girişimci yolculuğunuz nasıl başladı? 2015 yılları civarında dayım kanser oldu. Tabii ailede bir kanser vakası olunca kansere olan bakış açınız değişiyor. Aynı zamanda belirli bir kültür seviyesinde de olsanız, belirli bir refah seviyesinde de olsanız kanser hastası ailede olduğu zaman bu işin ne kadar karma karışık olduğu ve bir doğru cevabın olmadığı
olmadığının farkına varıyorsunuz ve sinirleniyorsunuz. Yani diyorsunuz ki biz bu kadar bu işin üstüne gidiyoruz, bir cevap bulamıyoruz ya da cevap buluyorsak 10 tane farklı cevap buluyoruz. Bunun doğrusu yok mudur? Çünkü ben mühendislikten geldiğim için mühendislikte bir tek cevap vardır. Evet. Ama biyolojiye gittiğiniz zaman, tıbba gittiğiniz zaman 150 tane cevap Kesinlikle. var. Şimdi böyle olduğu zaman biz dedik ki bunu bu şekilde yapmak istemiyoruz ve de aynı zamanda klinik çalışmaların çok fazla inefficient, yani verimsiz bir şekilde olduğunu gördüm. Bunu gördükten sonra biraz da cahil cesaretiyle bu konuya eğildim. Aynı zamanda benim halam da kanserden vefat etti geçen sene. Yani Başın sağ olsun. bu benim için sadece bir iş değil, bir hayat misyonu. Şöyle de devam edelim. Şimdi bir tabii siz startupsınız. Evet. Teknoloji kullanan bir startupsınız. Evet. Acaba yatırım aldınız mı? Nasıl devam ediyorsunuz bu yolda? Evet, biz şu ana kadar 18 milyon doların biraz fazlasında yatırım aldık. Bu genel anlamda 2 tur yatırımdan geldi. Biz bu olaya beynimizi koyduk, kalbimizi koyduk, paramızı koyduk, her şeyimizi koyduk. Anlatabiliyor muyum? Öyle olduğu için biz bu olayı işin Amazon'u haline getirmeye çalışıyoruz. Çünkü burada scale çok önemli. Şimdiye kadar genelde hastanelerde birkaç hastanın klinik çalışmaya eşleştirilmesine bakıyor. Biz yapmış olduğumuz inisiyatiflerde bunu 100 bin hastaya çekmek istiyoruz. 1 milyon hastaya çekmek istiyoruz. 10 milyon. Çünkü ancak o potansiyele ulaştığınız zaman böyle teknolojilerinin faydalarını anlayabiliyorsunuz. 2 kişi üzerine bu teknolojinin faydasını anlayamıyorsunuz. O yüzden bizim hedeflerimiz çok büyük. Tabii bu büyük hedeflere geçmek için küçük hedeflerden başlamak gerekiyor. Çok çalışmak gerekiyor. Çok inanmak gerekiyor. Çok uykusuz geceler geçirmek gerekiyor. Evet, kesinlikle. Evet. Kesinlikle. Evet. Gerçekten çok güzel bir yoldan başlamışsınız ve Evet. bambaşka bir yere de gidiyorsunuz. Evet. Bize ancak tebrik etmek düşer. Sağ olun. Yolunuz açık olsun demek düşer. Sağ olun. Çok mersi. Hoşça Çok kalın. teşekkür ediyorum.